Untuk pagi ini di Ngerangkah terpantau untuk letusan ini. Tapi karena di sini cuma terdengar gluduk aja. Ini masih terpantau pukul 5:24. Sambil lagi untuk gambar Ngerangkah. Saat ini masih terpantau untuk susulan cendawan terpantau, untuk awan di bawah sangat landai sekali. Untuk yang atas, cendawan paling atas cenderung ke arah barat, tapi masih landai sekali ini. Seolah-olah kayak mandek sing ngisor iki. Tuh. Diambil dari Masjid Ngerangkah. Operator semua lambat sekali untuk pergerakan, masih pelan sekali.